olmazsa hayatta olmaz. Kötülüğün önü alınmaz. Varacağımız bir yer olmaz. Yeni geleceklere yer açılmaz. Hepsi tamam ama nereden bileyim dayanmıyorlar bekçisi ya. Adını kaçırdın ama. Şurada birkaç da katıp neşemizi bulacaktık. Kadehimize zehir koydun. Peki, Kalk deyince kalk işte. Lafına bile tahammülünüz yok, halbuki ben binlerce. Hay Allah. Deli midir nedir? Vakti saati gelince amenna ama...